Koe tonu hoki hei whakakaha i a mātou kia whai pōuri ai mātou i roto i wā mātou nei mahi. He mea tīmata, he mea mahi, he mea whakaoti ki roto i a koe, kia whiwhi ai hoki mātou ki te ora te mea atawhaitia nei e koe. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki o Hēhu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke, āke. Āmine. Again, thank you very, very much everybody. Ka kite anō. A te wā. Thank you.